Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Wah, bagi itu hanya Islam diwalai. Kesan juga umang elang ke bukti dek lapan beres dan gimana. Jadi habadai ke kamian, habadai kiwai kikam, ni kongres nilong very clear. Kino kibakwa ban long kano kanyam. Hindu rado umon ban long Hindu ula, Kristen rado kwa ban mani gajong mani ula, Muslim ula, bat kiwai kikat pakimon. Very clear ke constitution jong India they tangka kongres ke baperkat balong very clear ba kano ula ban mani kano gajai niam. Yo don way ar no Hindu le neo kongres u balik mani kiwai kiniam hindi ban kentori ke kongres sumenta ngablan hak ni parti hadin katu kani ngali kelan sikoi kiniam le ni ngakren kulma kali ke kongres bakren kumar yo di individual kata ke jing yeper yo don iway ar individual u balong suppose ngaga ki kasi la datu uway ki kasi hindi ban keno ya baro ki kasi lani kumapi kini por la dep yo don ki basamkiat ne yo don ki ba le baklang di ban keno de entire kalang ke baklang la way ar umi ban ye keno pada entire community lani entire kaniam lani entire party kalau saya kata kami hak. Thank you.